O'n i di meddwl erioed na soldiwr oedd Taid yn rhyfel, tan chydig wsnosa nôl. Wrth helpu nain i spring clinio, dyma fi'n dod ar draws grabwg rhyfel Taid. Ac yn ei ganol o, oedd na ddyddiadur ddod i sgwennu tradd yn yr Almaen yn ystod yr ail ryfel byd. Wrth ddarllen y dyddiadur, dyma fi'n dod i ddeall na dim soldiwr oedd Taid wedi'r cyfan, ond yn hytrach caplan a swyddog lles cefo'r YMCA. Nath neb rioed sylwi na bathodyn y YMCA oedd ei fraich o'n y llun. Teithio ar hyd a lled Gwlad Belg yr iseldiroedd ar Alman oedd Taid, gan dreifio lori'n gwerthu nwyddau fatha siocled a sigaret i'r soldiwrs. Ddodd Taid ar draws llawer o filwyr Cymraeg pam oedd yn yr rhyfel, Daniel Williams o Lanbabo ac Henel o Fethal i enwio'n rhai. Ar y 7 Fedi 1940, pam oedd Taid yn Tilburg, dyma fan gweld dyn ar ochr y stryd efo taffi ar ei gefno. Ath Taid ato fo, a gofyn yn Gymraeg o lle o'n dod, ac atebodd o Gaernarfon. William Jones oedd enw fo, Will Cope i bawb yn ardal Caernarfon, a mi fod o'n dreifio fan Cope o gwmpas. Yr un diwrnod, dyma fo'n cyfarfod Johnny Castell o Lanrug. Nath cyfarfod yr holl bobl mae sbarduno fo i fynd ati i ffurfio cymdeithasau Cymraeg yn hostelu'r YMCA, gan drefnu cyngherdda a dramau'r milwyr, gan ei greu nhw'n gartrefo mewn gwlad diath, a rhoi cyfle iddyn nhw'n gymdeithasu drwy mamiaeth. Ella na dim soldiwr oedd Taid, a nath am cwffio yn erbyn y Jerrys, ond nath o lot i helpu'r soldiwrs, yn enwedig y soldiwrs Cymraeg, a mae hynny'n gwneud Taid yn fwy o arwr i fi.